Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ-aw laˇ. Chehˇ ha cawˬ sha cawˬ piˇ mehˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ December ha pa 23 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 30. Awˬ lawn k'o, ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve lehˬ, ngaˬ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ yaꞈ la ve maˇ heˆ. Ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ yaꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ Yeˍsuˆ yaꞈ la ve. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ yehˬ paˇ yehˬ keu lo yaꞈ k'aw juˇ toˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, miˬ chaˇ awˬ maˇ nyi ve pa taw, piˉ g'awˆ teˇ moˍ k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a naˇ heuˆ sheˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ cehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ cawꞈ hteh ve, teˇ hpaˍ hpaˍ yawˇ ve hkaꞈ-ehˍ ve hkui sheh laꞈ sheh teˇ hpaˍ hteh ve pa taw, saˍ laꞈ lonˉ chi cehꞈ ve teˇ hpaˍ te maˇ laˬ-oˬ kaꞈ, oˇ hkui hteh laꞈ hteh ve teˇ hpaˍ haˉ chi ehˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'awˆ teh leh, taꞈ iˉ chehˇ aꞈ nawˬ hui htaꞈ naˆ tsuhˇ gu laˇ, nawˬ hui naˬ ve aꞈ k'awꞈ gu te laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, piˉ g'awˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw naˬ laˇ k'o taꞈ iˉ maˇ chehˇ le, hteh laˇ k'o taꞈ iˉ maˇ chehˇ, gaˇ laˇ gaˇ laˇ te gaˆ hpaw-e ve chaw yaˇ awˬ naˬ laˇ k'o taꞈ iˉ chehˇ ve, yawˇ taꞈ iˉ maˇ chehˇ gaˆ hpaw-e ve pa taw, taꞈ iˉ chehˇ k'oˆ ve naˆ tsuhˇ gu laˇ te ve, pehˇ laˇ te ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ na ce, piˉ g'awˆ chi teˇ hpaˍ chi gaˇ laˇ gaˇ laˇ te pehˇ keu hpaˇ ceꞈ awˬ baˬ tiˉ tawˆ-e ve yoˬ tehꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te ve lehˬ, awˬ, ngaˬ chaw yaˇ yaw ve tawˇ hkawˇ yawˇ maˇ na g'a law. Chaw yaˇ yaw ve tawˇ hkawˇ piˉ g'awˆ maˇ na g'a law. Piˉ g'awˆ na g'a tcuh gaˇ k'o, ngaˬ kaꞈ piˉ g'awˆ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ piˉ g'awˆ maˇ hpehꞈ k'o, piˉ g'awˆ hkawˇ maˇ shiˍ k'o, piˉ g'awˆ ngaˬ maˇ shiˍ tehꞈ yawˇ dawˇ mawˬ laˇ htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 6 leh 8 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ ve awˬ suhˍ shaˍ ca pfuhˇ tcuh la tcuh ve le k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo ca yaꞈ la ve le k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca hkanˍ pfuhˇ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 38 maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ yaꞈ la ve lehˬ, ngaˬ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ maˇ heˆ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ngaˬ yaꞈ la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve yawˇ hk'aˇ yawˇ te gaˇ ve hk'e te tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha tcuh peu laˇ ve, G'uiˬsha te laˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 37 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ k'oˆ ve, Hk'e te k'o, nawˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ ve yoˬ laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ paw la leh miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ chaw G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ k'oˆ ve, the truth, hteˇ ve cawˇ ve, maˇ chaw k'o တမန်တရား tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha geh lo cawˬ taˍ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ maˇ cuˇ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh kaꞈ maˇ hpehꞈ tehꞈ Yoˇhanˬ 14:6 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 39 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'o, chi ve kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 39 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chaw, oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Mehˆ maˇ mawˬ ve chaw hui lehˬ, mehˆ mawˬ la tuˬ ve maˇ k'oˆ, mehˆ mawˬ ve chaw hui lehˬ, mehˆ cuˉ tuˬ maˇ k'oˆ, suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ laˬ ve yoˬ. Mehˆ mawˬ ve chaw maˇ mawˬ e ve ceˇ, maˇ mawˬ ve chaw mawˬ la ve ceˇ, aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Hpaˍriˍsehˇ, Saˍduˆkehˇ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ mawˬ, mehˆ cuˉ ve hk'e hpehꞈ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ la ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ ve le. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ ve hk'a tawˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve, chi ve htaꞈ liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ maˇ na g'a kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ tuˬ, hiˉ yuˬ tuˬ, lu yuˬ tuˬ, tiˉ pehˍ tuˬ laˬ kaꞈ ngaˬ lehˬ, yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve biˇ ve awˬ bon piˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ htaꞈ biˇ lawꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ te peuˬ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 30 awˬ hk'aw lo yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Kanˉ te peuˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ, Kanˉ te peuˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ maˍ piˇ peuˬ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve kaꞈ maˍ piˇ peuˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ geh lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ hk'a biˇ maˍ laˇ peuˬ ve hk'e le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve biˇ lawꞈ ve a shaꞈ hk'a peuˬ kaꞈ yawˇ piˇ taˉ peuˬ. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ yaꞈ la leh ca te la ve, ngaˬ te peuˬ, kanˉ te peuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve dawˇ law kuiˬ hk'a cawehˬ cawehˬ te leh miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh yawˇ dawˇ law kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te biˇ taˉ peuˬ ve mehˍ. Ponˬ laˬ ve bon maˍ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve lehˬ, paw la ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, maˇ yonˍ ve chaw moˍ naˆ awˬ hk'aw lo geh tuˬ ve, yonˍ ve chaw htaꞈ k'o yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ lo g'a jehˇ tuˬ, peu piˇ tuˬ ve, shiˍ k'ai tuˬ ve hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ taˉ peuˬ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a peuˬ k'o, ngaˬ hui shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve, chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve g'a tuˬ te tuˬ awˬ pon k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ loˍ la le k'o, ngaˬ hui chi a shu yawˇ awˬ to kaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve chaw hpehꞈ htaˇ, a shu aꞈ ponˬ piˇ g'a tuˬ yoˬ. Mehˆ cuˉ a ve chaw k'o, mehˆ cuˉ a ve chaw htaꞈ yaꞈ k'aw sheh k'ai maˇ g'a k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a k'o, shu htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ hk'aˬ hk'e te k'oˆ piˇ g'a tuˬ le. Nawˬ awˬ to kaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo nawˬ maˇ te toˇ a k'o, shu htaꞈ yaꞈ k'aw cawˇ ve k'o hk'aˬ hk'e te sheh maˍ piˇ tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ nawˬ toˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ ve chaw hpehꞈ k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo nawˬ kaꞈ shu htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ ve hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo sheh k'ai g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ to te ve maˇ cawˇ cawˇ te shu htaꞈ cawˇ ve te k'oˆ leh maˇ hpehꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ leh awˬ bon g'a ve pa taw, nawˬ awˬ to kaꞈ jawˬ ve pa taw, shu htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ mui g'aˇ maˍ piˇ g'a ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ ma piˇ laˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ puiˉ k'o maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ piˇ maˇ g'a k'oˆ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te g'a tuˬ le. Daꞈ miˇ le tiˉ htoꞈ aˬ miˍ shu htaꞈ ba piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ shu htaꞈ ba piˇ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to peu awˬ g'euˆ maˇ hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve chaw ngaˬ hui te maˇ g'a k'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a peuˬ k'o, ngaˬ hui shu htaꞈ k'awꞈ haꞈ piˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ te g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve co ha teꞈ ve iˉ kaˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ ngaˬ hui g'a htaˇ ngaˬ hui shu htaꞈ k'awꞈ te piˇ g'a ve mehˍ. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ te tuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la te taˉ-oˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ piˇ aˉ laˇ-oˬ ve pa taw, ngaˬ hui hk'a g'aˇ yuˬ leh shu htaꞈ k'awꞈ piˇ g'a tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ yaꞈ la htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ peuˬ pa taw, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui te g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve pa taw, teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve hk'e, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve htaꞈ tanˬ leh, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon awˬ shinˉ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ, G'uiˬsha ga laˇ sheˍ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ sheˍ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Christmas htaꞈ caˉ daꞈ ve pawehˇ teˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu te tuˬ ve teˇ hpaˍ hk'a leh gu g'a te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, chi hk'aw Christmas awˬ pon dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ hk'a leh te g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh G'uiˬsha bon naꞈ ga laˇ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ hk'a biˇ piˇ naˇ sheˍ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn nyi ma shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a naˍ gawˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ a cawˬ sha la tuˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ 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 maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˬ tehꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui geh chehˇ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ cuˬ chi hpfuhˇ ko nyi mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˉ awˬ pon hk'a gaˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ chaw yaˇ vaˇ yaˇ hk'a peu-eˬ, teˇ nyi ma loˍ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ caˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la yaꞈ la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te leh, teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon hk'a caweh yehˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ha lehˬ tuˬ awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ peuˬ. Jawˇmawˇ k'awꞈ la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ teˇ hkaˇ le ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ. Mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Ha lehˬ ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a maˇ uiˍ jaˇ leh, yawˇ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ lawˬ htaˇ, yawˇ k'ai lo nyi ma yehˬ miˬ htaꞈ hpaw leh yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ. Chaw yaˇ hk'a chehˇ kuiˬ miˬguiˬ teˇ hkaˇ le, ha lehˬ chiˇ mvuh leh Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ yaꞈ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Ha lehˬ ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a maˇ uiˍ jaˇ leh, yawˇ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ lawˬ htaˇ, yawˇ k'ai lo nyi ma yehˬ miˬ htaꞈ hpaw leh yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ. Teˇ g'aˇ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a chehˇ htawˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi yoˬ. Bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh nyi ma suhˍ cawˬ piˇ. Hk'a htaˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ hui geh chehˇ piˇ. Ha lehˬ ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha ve bon hk'a maˇ uiˍ jaˇ leh, yawˇ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ lawˬ htaˇ, yawˇ k'ai lo nyi ma yehˬ miˬ htaꞈ hpaw leh yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ.